KBK Munpi ECA Church, Karbi Anglong, Pastor Area, Sukhanjan, Bokajan, Assam. Hiche hi houin lui ahin, tua hiche athah sah jing lai u ahi. Ga sei dinga chu kum 10 ho ahi, ka chennau kum 10 ho ahi vang chu. Houin kan kibol pat nau hi um dan chu, tila chu mi samfi lah chu ana kikai ham ham jeng na. Hilai a hi area khan eihin lahdoh phat uva chu. Chulai a ka um nau hi kum 6 bou nalai chu. Oh. Chu kikah a hiti a khopi tah ka kisa sah deu chu na. Pha sa val la. Tang ol ol a kipan hi. Chomlou kah hung neo ding ta la. Hung neo pai kit ding tua jong. Tua hicha hi ka kikhop leu ka hoi bep seu ding chu. Hiche ka sah sung uva jong hi kisih man gam ahi ta chu. Window di ho thi ho ready gam ta. Tua sah jing lai hi. Sunse le cha tha ka chi ji he lai. Houin nung lang hin compound lian mama jing e. Aslai borewell hoi tah ana bu ne. As, nial di chu ve ven hoi dan chu. Sop nu ngai poi, eiho langa ho toh tia den sun jan bang jing e. Hicha in kisah le ti hoi da den. Theng sat jing la. Ma hi treasurer nu hi. I sian lai mun to lak sum na ngen cho. Tukum hi jo gut tei tei dan hi. Oh. Hoi mama jing e. Alui pa chi hi cha hin kipan uva. Tua hi building hoi tah asah doh hite. Bona chu hoi mi in hi, munai, mun khanai lou ho dingin. Chikim veng ahin, chong ho bona eimi hi. Koi te bang. Aga vah khai ma le. Ise houbung ahi chu dang. Vevin, Manipur lang le cha lam di nan yal di thang di ho. Kilo lo yang di. Asa, a khomun nop dan chu. Oh. Acha, acha. SDO office langa hung kichai. Oh. Designated Peace Camp, Emmanuel, United Kuki Gam Defence Army, UKDA, Camp Munpi Bokajan. Lai hi nam sepai ho camp hi dan hi. Ami amum lou vang chu ka thei poi. Mi ham khat ni u ka camp nga. Camp nga mi ni se sem dan hi. Gari u. Gari u chi hi di dan hin. Gam hiti hiti hu va hu jou ding nam ka lung adong e. Hijongle Pathen hana songin ha panang pang mi hon. Chain kisong hoi mi angan hi. Dukan jong min. Pha khat jou le lai hi khana hung khangtou ding ahi. Ajeh chu town area eimi kho aum masapen ahin. Lang hi mi apha thei in, mi kitah thei in, kithunun thei uvin, kingailutna um in. Langa phung le chang a koima mathum lou hi. Bona va eimi chu eimi jeng e, Kuki chu Kuki jeng e. Zomi Zo chom ti hom poi langa hi. Singyang chal khon ho chu lou ha sa. Manggia to kilou ne ho sa. No chu. So hoi mi ha. Ihe ti pen hi silai la a. Lai a ta line hi silai a in hu. Pa hi na. Chan ko, bol ho a, ta u cha mi thil hi va na. Amaho u cha thil. Adang se se ei ni a hung ki. Oh. Si silai, tua na um na nu va si silai. Lai a ko na se se hu. Tua ke ni a. Oh, oh. Asan non kilou na. Cha, cha. Kan bol lo, ya kha. Khat na kho evangelist khat ma, khat na kho meithai khat toh chate ni ma na. Kum khu dukan a hon. Oh. Laiya in kimu a khu, inu ma ho hi. Ching hi, dukan hi, kalhunna nu ahin. Ban lang sisi khu le, lai nu, kakilhunpi nu ahi. As thingphung um ho ta chu nop ta ve. Pahcha, pahcha. Koite bon um kikappi nom, status a koi nom ho dinga, pahcha hoi ta me. Tu hin lang kan jon ta ve. Tuni hi thinglhang lam mol hoi kakal diu hin. Gol dai kai jin, an ne jou le nom ta gari a kache diu ahitai. Kenga konta li lang, pung li lang jot ti chu tua hi gari a kajot diu aum jeh a. Nom ta kisa u hi.